Good morning, guys! Morning! Abot na misa Bohol Bee Farm. Bohol Bee Farm. Then, usa silang mga produkto diri kay ang ice cream. So, ang gikaon nila vlog ay ice cream na charcoal. Ako kayang fan. Salted caramel. Adi na siya common na flavor. Kuan siya for 70 pesos ang one Ito ka scoop. Ang ilang cone, guys, kay kasaba. made of kasa. Kasaba. So, Currently. day 3? Mm. Day 3 of our venture. So, karon ang first stop na mo kay Monek diri sa Bohol Bee Farm. So, mulibot-libot garo mi itorta magtorta. First time nila vlog? First time nila vlog? First time na ako diri. So, guys, sa mga first timer na ug sa mga second timer, third timer, fourth timer, let's tour. Ta. Ana! Kuha na ko. Salted caramel, like talagang sweet. Ako, kay charcoal ako. Alam mo yung charcoal? Smile! Sa information nila kay mga inquire me silang farm tour. Yes. So, let's go check it out. Yeah. So, magbayad na mi para sa among farm tour. 30 pesos lang per head. Lab no? Hi, kuya. Okay, so this farm tour is 30 minutes walking tour. Okay, and the last part will be the most exciting part. Yes. I think siguro, ito na lang, para mas thrilling tayo. How about take niyo yung video sa last part, yung hahawakan yung mismo yung bubuyog, bare hands. Ooh, sure! Yes! Why? Yeah. Open area yung last part. Wow. No eye protection, no protective gears or suits, and I will open that box. My God. Yes, yeah. Lift out one frame and you can hold the frame or touch the bees. Wow. Hindi naman sila nangangagat. Okay. Nagsisting lang. Sting. Yeah. But they sting only if they get hurt. So just be nice to them. Okay. But before reaching it, let's discuss muna yung herbs saka mga plants. So while I'm opening the box, just remember 2 rules. Okay. First rule, don't ever shoo them away. Okay? And the second rule is don't ever drop that frame. But if you drop that frame, second thing is we're gonna run 10 kilometers away. Yes, because that's the maximum distance of the bee can fly away from his or her hive. How about just stay here and I will come back here bringing the frame. Okay ba? Okay. Bye. Kuha na si Kuya.
Ni. Yeah, this is what we call European. European bees. Yes, they're European bees. They're less aggressive. Or not intimidated Asa by the ang queen bee? color. No, queen. Mo na siya ang queen bee. Kasi Yes, kana. kaniyang queen. Yes. Every time na si Queen Bee muagi, mo daplin ang buyog. Di nila Oo, no? Oh, bito no, Actually, amazing. Mm. ka pwede mag-rest except sa male. Yes, ang male bee mag-rest lang na siya kay after they mate they will die naman po. Yes. Kaluwi sa So, lalaki. yes, kaluwi sa lalaki. And Gagamitin lang talaga. so how about hold the frame. Hold the bees Ikaw mismo. lang. Yan na. Saan ako? Saan? Ano lang? As in, Ooh. di sila maumsa. Oh, nilupad. Kiraman. Three, two, one, say bee. Bee. 3, 2, 1, say honey. Honey! Ending of our tour. If you want to buy some souvenirs, some products, or some free samples, you can check inside. Sabon. Pero, Hi guys, sumanami sa atong bee farm tour. Yes. So we've learned a lot and we experienced na matouch of bees. Amazing. So guys. chill na na, so no need to panic if kuan. Kaya ang buyog dili mamaak, musting ra. So, karon, since man naman ta, padung na ta sa atong motor, kay Yes. we're heading off sa atong next destination. Boom! Unsa ka ni? Kibaw na ba mo? Kami? Wala pa sad. Atong dunganon. Ug pagkaibaw ang atong sunod na destinasyon. See you later guys. And be excited. Be brave. Charot. Go Bes. Hi guys, so we're here. Manamig bayad sa entrance which is 50 pesos and 5 pesos ang parking fee sa motor. Kami dire, so padung na ta. Kasi pangan? Sa Hinagdanan Cave. Daghan pa kay tao. Daghan pa kay sa tao. So mag wat-wat ang siguro gamay. Chill lang muna tayo dito guys. Hi guys, so pasod na mi sa hagdanan. Muna siya. So into the hole. Alright guys. So dapat dinala namin flashlight namin. May ilaw naman pala. Bakit ako nagtatagalog? Himuot na dito eh. Himuot kayo na. Man na. Mana! That's it! That's it. No sweat. Nice sweat eh. Himuot kayo dito. Imuot kayo sa sulod. Daghang kayong tao. Basta. Para tayo mabuhat. Speechless. Speechless ni. It's a dead cave. That's all I can say. Next destination, I hope it's better. Boom. Inita na pala ba? Hi guys, so padong nami sa Secret Falls. Secret Falls. Siya. So trek ni, mi katulto, mi guide. So bayra gid mi sa dan. Hopefully sa kanang ang tingog ra sa falls among gisunod. Hi guys, wala namin ipadayon dito, lakaw kay delikado man. Kita.
Makita. Delikado kaya ako lang ipakita ninyo. Wala ay agianan niya. Kaya mas slide me kay mas slide me ato na may subos po niton. So dili lang may mo padayon, safety first. Kay taas-taas pa tag adventure guys. So ato lang tas pikas. Dili siya love. Ha? Lo. Bahis biyaan ko. Hindi ko. Hi guys! Hinita na gyud di mada. Kasi namahit ng init. Super. So, ang good news, abot na ta. Shh, nara dira. Ha? Abot na ta. So, tataod lang magpabugno lang mi gamay kay basin masubhan mi. Gusto niya mong sipon. So, relax mi gamay. Then, let's enjoy the Fall. income. Nangupya pa mi. Income handfalls. Hi guys, good news. Okay. Tulo na mo ang falls. So, Monitor Falls, number 1. Joke lang. Narito. Dagat isda. Legit. Woo! Timing good na Monday ron. Ang mga tao nag-eskwela, nag-prepare, nagtrabaho. So, blessed kayo na amo ara ang place. Perfect. It's swimming time! Hi guys, na namin mga kauban. Ready? 1, 2, 3, go! Woo! Swing pa kausa! Buhi! Wah! Love, love! Buhi, buhi! Over! Puasa! Lovely na kayong place. Look at the place. Kuya, nagtudlo na mo swing. Hindi siguro na mahitabo kung wala siya. Mo yan. Blessing sige na siya nangabot sila. So, how's your experience? Lingaw. Kaduhan ako nakakapan. Ako, sa kay grabe man kaya kung kuan. Exhibition pa. Tuyo ko eh. Maka-proud myself. Pero lipong. Nalipong ko pag-abot sila ako ba? Nana ko silang tubig pero gatuyok-tuyok yung tulang kanino. Kuya. Ang sa imong masay sa place. Nice. I like it. Fresh kaya ang isda gapon. Kasi nasi mong kuan. Nasi mong utod. Matambok na sila na. Tambok. Fresh na fresh kayo. Nagkisi-kisi ba. So, asa na ta next? I don't know. Unsa tang next na ko. Pinako. Muna kitawag na road trip. So, Depende sa sa umagian adto na mo. Okay guys, so let's go. Hi guys, ibalik mi sa place na nagpang na ostrich kay Naslay chicha worm. Shawarm nang utan nami. Nasa chicha worm, so ipatry ni Lablab, ipakaon niya nako ang worm. So guys, that is the chicha worm, exotic chicha worm. Sa Managan sa Talinis. You get the protein. Hi guys. So actually karon kay nanami sa amo ang gistayhan. Ni uli may sayo kay gilantan sila Blab. So
after dito sa Bohol Wildlife kay niadto na lang mi og ka ng Roboc River. And then nakadto mi sa merkado para ning palit og ka ng limonsito para niya. Ang gilantan man siya. Ali. Ay. Nayayay man sa muli ay. Sama na ay. Please click subscribe and bell the button. Say build the button. Wa na. Ay, init ko yun. So, ano siya? Hopefully, okay na ka tomorrow. Kaya napatay tas-tas. No, magsikihor pa ta. Nya magdumugiti pa ta. So, thank you so much for watching and see you sa Sikihor. Sikihor. Saan dyan lang? Skihor. See you sa Sikihor, guys. Bye! Bye, love, love.